ministry isnage migenda life skill development training naki me dairaga social sector ga masike kura case for karunna adi ehe mozafonna ves waram muhimu training ekkam almehama qabul kuran adi faha kurame training galmenna kudinna ekiga masike kurayruga social sector ga masike kurayruga almenna gengula vidan ekeki techniques taka adi almenna kurin dassefa hore hss itura aave handan aavegen gossi adi ham mege itura kudinna ekiga amal kurayruga emme rangala amal kuran almenna kurevidane kantattaka den hama kudinna ekko session nagairuga adi public sessions tan nagairuga ves beenun kurevene wara bævaru activity taka ekko hama mi training mi kuriya gendani ehma mi hama almen emmenna ves wara kuriyan oittanuga ves addigu muddataka ves faada waane training ekkam faha kore hema hama ummedaki mika training tawge fursat hama gina lidigendiyun adha mi fursat ga mi gotam mi training intizam ko dinitive ministry ge mikamga himene hama huriha farataka warboda shukura da kora shukriya